Big turnover na kan ako Bicol Party List as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang 10 motorized bangka as in 5 bottom seat gilnit sa pirang parasira sa Albayca sa Udma, Nobyembre 14. 10 parasira ang natauan ng pigsararong motorized bangka hali sa Tabaco as in Tiwi. 5 man na parasira sa Barangay Salvacion, Tabaco City ang natauan na nin bottom set gilnet. Pero sa mga benepisyaryo nin bangka as in Tatay Fernando Marbella kan Barangay Cormedal, Tabaco City as in Lolo Edgar Trinidad kan Barangay Huruan, Tiwi, Albay. Huwag mo pa first time nga po. Anti gamit ming bangka, disagwan lang. Ganyan, may makina na po. Kaya sobrang ugma po. Nakulaan po nung pagpasalamat na itong anong araw ko. Tinaw sa muyan na itong bangka na ito. Saro sa benepisyaryo manin bottom set gilnit si Tatay Roy Morelia. Nagpapasalamat po ako sa date na tabang na tinaw sa mga ni Congressman Gil, lalo-lalo sa Bicol. Dakula naman po na tabang ini, tamas kidit, basta tabang sa gobyerno, okay na po. At makakatabang naman sa pamilya lang lalo sa mga. Presente sa distribusyon si ako Bicol Party List Representative Attorney Chil Bungalon. Sigun sa kongresista, saro sa mga pigtututukan ninda ni Congressman Elizalde ko ang pagtabang sa fishery sector. Parte man ang aktibidad sa tabang sa kabuhayan program kan partido na obhetong maiangat ang buhay kan mga parasira sa rehiyon. Pwede pong fiberglass bangka and bottom set gilnet. Sabi nga rin sa tuyang Provincial Fisheries Officer, sana makatabang sa sento pong paghanap buhay. Hagad sa nakanduang opisyal sa mga benepisyaryo na atamano ni Marhay, ang sa indang mga pigtaong lunadan asing kagamitan sa pagsisira nga ni mas halawig man ang serbisyong idara kaini. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.